Iha jogu kompetisaun EPD Cup tinan 2026 ne'ebé hala'o iha salaun futsal Kintal Boot Dili sábadu ne'e, ho objetivu atu promove estudante finalista sira ne'ebé mak iha komitmentu boot hakarak hola parte iha atividade jogu desportivu, liuliu iha futeból nian, atu hatudu sira-nia talentu, aleinde kria mós lasu amizade entre eskola sira iha kapitál Dili. Iha abertura jogu kompetisaun EPD Cup tinan 2026 ne'e partisipa husi ekipa futsal hamutuk 28, kompostu husi ekipa mane hamutuk 17 no ekipa feto hamutuk 11. Prezidente Komisaun Organizadora EPD Cup tinan 2026, Inês Danunu, hateten, bainhira ekipa ne'ebé mak sei sai kampiaun iha jogu kompetisaun ne'e, parte komisaun organizadora sei prepara prémiu hodi oferese ba manán-na'in sira. Sin, sin, klaru. Tinan-tinan ami sempre prepara prémiu, sertifikadu, hanesan MVP, taxa ba primeiru, segundu lugár sira. Ha'u bele dehan katak ba primeira ekipa sira, sira sei hetan orsamentu ne'ebé aas liu, lójika lae. No segundu sira mós sei hetan, terseiru mós sei hetan. No mós taxa i sertifikadu hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona. Entaun, tinan-tinan, ami nu'udar finalista sira sempre organiza, maibé tinan ne'e ami mak organiza, ami nu'udar finalista EPD husi 2026. No husi 2025 iha finalista seluk ne'ebé organiza, ne'e mak tinan kotuk nian, 2024 mós iha, no 2023 nian mós iha. Entaun, ba apoiu atu realizasaun husi ami EPD Cup ne'e, ami hetan ajuda husi patrosinadores barak, no mós ami eskola rasik. I loke halo ona abertura ba ami-nia jogu EPD Cup. Jogu ne'e iha objetivu atu promove desportu entre eskolas, no kria relasaun amizade entre eskolas. No em total, ami iha 28 ekipas, ne'ebé 17 são ekipas maskulinus, no 11 são ekipas femininus. Ekipa ualu mak sei hahú nia abertura, no ekipa ualu ne'e, kuatru konsiste husi ekipa femininu, no kuatru konsiste husi ekipa maskulinu. Entaun, a durasaun ba ami-nia EPD Cup ne'e era previstu ba dura até iha fulan Maiu nian, maibé se kazu akonteser algu komu udan ka buat sira seluk tan ne'ebé natureza kria ona, entaun ida-ne'e hanesan mós nu'udar, hanesan mós tinan-tinan, entaun ida-ne'e sei bele atu prolonga tan ami-nia EPD Cup ne'e. Jogadores sira ne'ebé, ekipa sira ne'ebé partisipa iha ami-nia EPD Cup ne'e, mesak eskolas iha EPD, iha Dili de'it. Entaun, ami-nia EPD Cup ne'e loke durante tinan haat ona, no se la sala ida-ne'e ba kuartu anu ona, kuarta vez, i ha'u fiar katak iha tinan oin tan mai, ema sei kria nafatin EPD Cup. Fó hanoin fali katak atividade jogu kompetisaun ne'e kada tinan Eskola Portugeza de Dili sempre organiza, no tinan ne'e realiza ona ba dala haat, hodi fó oportunidade ba estudante finalista sira kada eskola ne'ebé gosta atividade futeból atu hatudu sira-nia talentu, nune'e mós bele buka jogadores fini-foun sira iha futuru, hodi prepara ba kompete iha nivel rejionál no nasionál sira. David Gonçalves, GMN.